Bai kisah sagra di tabo su jorale imang rogo tamarin ede sapaija kisu sagra. Tak ba sa imang ro ba mung sa sapaja ko ka. Ba Ide bo bar amun nai bisi sama ba. tema-tema baro puja Shonibar Mongolbar khayuta puja. Salni waitha apro khene. Ide kaisa kramani ide suma kene hamale busu jorate kubo kisah sagra di. Bono ba ang ba je ani ta osai guru sai ro homani moten ki ang ba bisa sai tong ta ba asai thang bisa khai tong ta bono ba ba bo asai kha ba asai jaka asai yang kha ba asai ya apa ang asai apa bisa le khai tong ta Ide omo bawa gori mata aige ni sai kisah ide torko nantak bahai tak jora bahai ka. ang ba age hai khe nok tong ka obo to ya obo chi kon ya asu khe nok tong ta ba o jong khe ne Doa ko ngasan do hambai.
Palestina. Horas, tahun Sonbar lukusan mende. Bohor pani babara.